Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, Neneng Avepo. Labangso alamjan trailer mate promo video klang-etlo YouTube channel along. Labangso alamjan lake thoi a-Karbi alamjan mate avideo. Labangso alamjan along komat masi kecheparjan-iklo. To tangte pini ke laso clip mate full detail review lang-ik sinang. To tangte avideo le start-iklonang. Labangso alamjan along cheparjan abangpi pen abangphu atum pen ke lahai-ik henlo. Ilitum kachinghon nei asami mate keshooting thek nei abangphu, alangli men ke Anima Rongpipi. Anima Rongpipi aphan ilitum labangso alamjan along theklongji. Mate alanglisi labangso alamjan along ke kecheparjan abangpi lo mate actress-iklo. Labangso alamjan along cheparjan abangphu mate actor ke la-iklo Babu Pegu. Alangliphan sitame ilitum labangso alamjan along theklongji. Mate alanglisi labangso alamjan along ke kecheparjan abangphu lo. Labangso alamjan along kelun abangpi mate asinger amen ke lahenlo, Deep Sikha. Lapen labangso alamjan along lyrics mate atune ketok abangphu ke lalo Sivaram Timung, alanglisi labangso alun ke ketok-iklo. Labangso alamjan along cameraman mate editor abangphu ke lalo Nikjos Effects mate Bhaskar Jyoti Doloi, alanglisi labangso alamjan ke mohor kenepdun abangphu lo. Nanglitum labangso alamjan mo full video lang-ikji pulote official Nikjos Effects Studio YouTube channel alongsi lang-ik longpo. Labangso channel along mesen mesen alamjan do. Lasi nanglitum humri damra subscribe pitha, like pitha, lapen share pitha. Nanglitum Handshake channel official aphan subscribe iklang, subscribe iknon, lapen like ta pi iknon, lapen comment abang chenegri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu, dei ho.